Bu yıl baharın gelişiyle güzel bir bahar yaşıyoruz. Bol yağışlı bir yıl memleketimiz aldı bol bol yağmur ve bu çok müthiş bir e, gelincik oluştu. Bizim köyümüz adeta kırmızıya boyandı gelinciklerle. Vatandaşlar geliyor, başka illerden geliyorlar. Buralarda fotoğraf, piknik yapıyorlar. Biz de bunları hoşgörüyle karşılıyoruz. Her ne kadar ekinimize zarar verse dahi biz bunu hiç göz önüne almıyoruz ve bunları memnuniyetle karşılıyoruz ve gelmelerini de istiyoruz. Şu an gelincik tarlasındayız. Gerçekten doğayla muazzam bir gün geçirdim. Bol bol fotoğraflar ve videolar çektik. Muş'un böyle muazzam bir gelincik tarlasının olduğunu bilmiyordum. Bence herkes gelmeli. Görmeye değer bir yer. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir yerdeyim ki görülmeye değer. Muş'u seven, doğayı seven, hayatı seven, canlıyı seven herkesin koşarak ve severek Taşoluk köyüne gelmelerini önemli rica ederim. Muazzam bir manzarası var. Bence kaçırmayın. Koşarak gelin. Yürü öyle. Ya, tamam. Kenar olmayaydı.
Benim telefonumla. Betül çık, bu tek mumunu yem şöyle yanında tut. Ha. Başını kaldırsana.